E Vola kei Jope wase 26. Sa qai vosa ko Jope ka kaya, Ko sa vukei koya vakacava, sa sega ni kaukauwa? Ko sa vakabula vakacava na liga i koya sa malumalumu? Ko sa vakavulici koya vakacava, sa sega vua na vuku? Ka tukuna sara vakacava na ka e dodonu? Ko sa cavuta vei cei na vosa? Ia na yalo i cei sa lako mai vei iko? Ko ira na mate era sautaninini e ruku ni wai, kei ira era tiko kina. Sa sega ni tabogo e matana ko Etesi, a sa sega ni ubi ko Rusa. Sa tekivu yani na tokalau mai na vanua lala, ka sa vakarubeci vuravura ena ka sa sega ga. Sa vauca na wai e nona o vavaku, a sa sega ni kadresu na o e rukuna. Sa vakatatabuya na mata ni nona itikotiko, o sa tabonaka ena nona o. Sa volita na wai ena kena iyalayala, ka me oti mada na siga kei na bogi. Sa sautaninini na duru kei lomalagi, a sa kidacala ni sa vunauca ko koya. Sa wasea na wasawasa e nona kaukauwa, a sa laubasikataki koya na viavia levu ena nona vuku. Sa vakaiukuukutaka na lomalagi ena yalona. Sa bulia na gata takelo na ligana. Raica, oqori ga na nona ivalavala vakatikina eso. Ia na vakasolo kakana wale ga eda sa rogoca kina. Ia na kurukuru ni nona kaukauwa, ko cei me na kila rawa? Wase 27. A sa cavuta tiko na nona vosa vakaibalebale ko Jope, ka kaya, Me vaka sa bula dina na Kalou, ko koya sa sega ni via lewa vei au. Ia ko koya sa kaukauwa, sa vakararawataka na yaloqu, ni sa tiko e lomaqu na noqu cegu, kei na cegu ni Kalou ena qara ni ucuqu. Ena sega dina ni vosataka na ka ca na tebe ni gusuqu, se cavuta na veivakaisini na yamequ. Me yawa sara vei au meu vakadonui kemudou. Au na sega ni biuta tani vei au na noqu yalododonu, ka yacova na siga kau na mate kina. Na noqu yalododonu kau sa taura matua, kau na sega ni biuta. Ena sega ni beitaki au na lomaqu ena veisiga kece ni noqu bula. Me tautauvata na noqu meca kei na tamata ca. Kei koya tale ga sa vorati au, me vakataki ira na tawa dodonu. Ia, ka cava na ka me vakararavi kina ko koya na dauveivakaisini, kevaka sa vutuni au mai ni sa kauta tani na yalona na Kalou? Ena rogoca beka na Kalou na nona tagi, ni sa qai yacovi koya na ka rarawa? Ena marautaki koya beka sa kaukauwa? Ena masu tiko ga vua na Kalou? Au na vakavulici kemudou ena vuku ni liga ni Kalou. Au na sega ni vunia na ka sa tu vei koya sa kaukauwa. Raica, ko i kemudou kece ga dou sa kunea oti. A cava dou sa qai via lialia sara ga kina? Oqo na nona ivotavota na tamata ca mai vua na Kalou, kei na ka era na taukena ko ira na ivalavala vakaukauwa mai vei koya sa kaukauwa. Kevaka eratou sa vakalewe vuqataki mai na luvena, eratou na mate ena iseleiwau. Era na sega tale ga ni mamau ena madrai ko ira na nona kawa. Ko ira era vo tiko vua era na buluti ena mate. Ena sega tale ga ni tagicaki ira na nodra yada. Kevaka sa binia vata na siliva me vaka na kuvu ni soso, ka vakarautaka na isulu me vaka na qele, ena vakarautaka ga ko koya, ia ena vakaisulu kina na yalododonu. Era na vota tale ga na siliva ko ira sa sega ni cala. Sa tara na nona vale me vaka na nuve, ka vaka na icili sa cakava na ivakatawa. Ka koto sobu na tamata vutuniyau, ia ena sega ni vakasoqoni. Sa yadra na matana, a sa yali ko koya. Sa vauci koya na domobula me vaka na waluvu. Sa butakoci koya tani ena bogi na cava. Sa kauti koya tani na tokalau, a sa lako tani sara ko koya. Ka sa cagina tani vakaukauwa mai na nona yasana. Ena biliraki koya ka sega ni cegu. Sa na via dro tani ko koya mai na ligana. Ena vakasausau vua ko ira na tamata, ka vakasiusiutaki koya tani mai na nona yasana. Wase 28. E dina sa dua na ikeli ni siliva, kei na yasana sa vakasavasavataki kina na koula. Sa kau mai na qele na aironi, a sa vakawaicalataki na kopa mai na vatu. Sa vakaotia na butobuto na tamata, ka sa vakasaqaqara na ka kece sara ga. Io, na vatu ni butobuto kei na yaloyalo ni mate, a wai sa vure mai vua sa tiko kina. Sa guilecava na yavadra, sa lako tu. Sa mamaca mai, sa lako tani vei ira na tamata. Ia sa tubu mai na qele na kakana, a sa cukiti e rukuna me vaka ena bukawaqa. A kena veivatu na yasana ni safaia, a sa tu kina na kuvu ni koula. Sa dua na sala sa sega ni kila e dua na manumanu vuka. Sa sega ni kunea na mata ni vuli turi. Sa sega ni butuka na luve ni laioni, a sa sega ni lako voli kina na laioni daukata. Sa dodoka na ligana ko koya ki na uluvatu, a sa vukica na veiulunivanua mai vuna. Sa kelia na dreke ni wai ena maliwa ni veivatu, ka sa kunea na ka talei kece ga na matana. Sa bonota na uciwai ko koya me kakua ni vuabale, ka sa kauta mai ki na rarama na ka sa vuni. Ia sa kune mai vei na vuku, ka sa evei na yasana ni yalomatua? Na tamata sa sega ni kila na kena ivoli, ka sa sega ni kune ena vanua ni bula. Sa kaya na vanua titobu, sa sega vei au. Ka sa kaya na wasawasa, sa sega vei au. Ena sega ni voli rawa ena koula talei, ia na siliva ena sega ni vakarautaki me kena ivoli. Ena sega ni vakatauvatani na kena ivoli kei na koula mai Ofa, se na onikisa talei, se na safaia. Na koula kei na karisitala sa sega ni tautauvata kaya. Ia ena sega ni voli rawa ena iyaya koula dina. Ena sega ni cavuti na lasi damudamu, se na mata ni civa, ni sa iyau talei na vuku, ka sa iyau lailai na rupi. A topasa ni Iciopea sa sega ni tautauvata kaya. Ena sega tale ga ni vakatautauvatani kei na koula dina. Sa na qai vu mai vei na vuku? Ia sa i vei na vanua me kune kina na yalomatua? Ni sa vuni mai na matadra kece ga era bula tiko, ka sa tabonaki vei ira na manumanu vuka. Ko rusa kei mate erau sa kaya, keirau sa rogoca na kena irogorogo ena daliga i keirau. Na Kalou ga sa kila na kena ilakolako, ka sa kila ko koya na kena yasana. Ni sa rai yani ko koya ki na iyalayala kei vuravura, ka sa kunea na veiyasana kece ga e ruku ni lomalagi. Me lewa na kena kaukauwa ni cagi, ka sa vakatovolea na wai ena dua na ivakarau. Ni sa lesia na kena ivalavala ni uca ko koya, kei na sala ni livaliva ni kurukuru. Sa qai kunea na ka oqori ko koya ka tukuna. Sa vakarautaka ka vakadikeva tale ga, ka sa kaya vua na tamata, Raica, sa rerevaka na Turaga, sa i koya na vuku, kei nona biuta na ka ca, sa i koya na yalomatua. Wase 29. A sa vosataka tiko na nona vosa vakaibalebale ko Jope ka kaya, Isa, ke sa vaka mada ena veivula e liu na noqu tiko oqo, me vaka ena gauna sa vakatawai au kina na Kalou. Ni sa cilava na uluqu na nona cina, niu a lako e loma ni butobuto ena nona rarama, meu vaka ena gauna ka vue kina na noqu itotoka. Ni sa tiko ena noqu vale na vosa vuni ni Kalou, ni sa tiko vata ga kei au ko koya sa kaukauwa, ka ratou sa voliti au na luvequ. Ni'u a vuya na noqu ilakolako e na uro ni wai ni sucu. Ia na vatu sa sova mai vei au na uciwai waiwai. Ni'u a lako yani e loma ni koro ki na matamata ni koro. Ni a vakarautaka na noqu itikotiko e na rara ni koro. Era sa raici au na cauravou ka vunitaki ira. Ka ra sa tu cake na qase ka wavu tu. Era sa galu mada na turaga, era tabonaka na gusudra e na ligadra. Sa ra tiko lo na turaga, a sa kabita na loma ni gusudra e cake na yamedra. Ni sa rogoci au na daliga, sa qai vosa vakalougatataki au. Ia ni sa raici au na mata, sa qai tukuni au. Ni'u a vakabula na dravudravua ni ra sa tagi, kei na luveniyali tale ga, kei koya sa sega e dua me vukei koya. Sa vosa vakalougatataki au ko koya sa voleka ni rusa. Ia ka'u a vakamarautaka na yalona na yada. Au a vakasuluma na yalododonu, ka sa noqu isulu voli. Ia na noqu lewa dodonu sa vaka na isulu levu kei na isala vakaturaga. Au sa matadra na mataboko, ka yavadra na lokiloki. Au sa tamadra na dravudravua, ia na ka e veiletitaki ka'u a sega ni kila, ka'u a vakataroga. Ka'u a vorolaka na galegaledra na tawa dodonu, ka kaliraka mai na batidra na ka era kauta tani vakaukauwa. Au a qai kaya, au na mate e na noqu vale. Ia ka'u na vakavuqataka na noqu siga me tautauvata kei na nuku. Sa teteva na wai na wakaqu, ka sa tiko na tegu e na tabaqu e na bogi taucoko. Sa vakavoui tiko ga na noqu iukuuku, ka sa vakaukauwataki tu na ligaqu na noqu dakai. Sa ra vakarorogo vei au ko ira na tamata ka wawa tiko, ka tiko lo ni'u a ia na veivakatavulici. Ni'u a vosa oti, era sega ni vosa tale, ka sa tauci ira na noqu vosa. Era sa waraki au me vaka era waraka na uca, ka ra sa dala ga sara me vaka kina na uca sa tau e muri. Ni'u a dredre vei ira, era sa sega ni vakadinata, a sa sega na ka era kitaka me'u vakavevegumata kina. Au a digitaka na nodra sala, ka tiko me'u turaga, ka tiko me vaka na tui kei ira na mataivalu, me vaka e dua sa vakacegui ira era tagi. Wase 30. Ia edaidai era sa vakalialiai au ko ira era gone vei au, ko ira ka'u a sega ni nanuma na tamadra me yaga ni wili vata kei na koli ni noqu qele ni sipi. Ia ka cava na kena yaga vei au na kaukauwa ni ligadra, ko ira na qase malumalumu? E na vuku ni viakana kei na dausiga era sa sui votu. Era dro ki na lekutu loaloa sa lala ka dravuisiga. Era tava na co gaga mai veikau kei na waka ni junipa me kedra. Era vakasavi tani mai vei ira na tamata. Era kailataki ira me vaka era dau butako. Era tiko e na kikilo rerevaki, e na qara kei vuravura kei na veivatu. Era a tagi e loma ni veikau lalai. Era soqoni vata e ruku ni kau karokaroa. Era luve ni lialia, io, era luve ni kaisi botoboto. Era vakasavi tani mai na vanua, ia era sa qai serekalitaki au. Io, era sa cavuti au me'u ka lialia. Era vakasisilataki au, era dro vakayawa vei au. Ka ra sa sega ni rere ni kasivita na mataqu. Ni sa sereka na nona dali ko koya ka vakararawataki au. Era sa biuta tale ga na itarovi e mataqu. Era sa tu cake na cauravou e na ligaqu imatau. Era biliraka na yavaqu, ka caramaka na nodra sala dau veivakarusai me'u ca. Era vakacacana na noqu sala, Era vinakata na noqu rarawa, ka sa sega e dua sa vukei ira. Era sa yaco mai me vaka ni sa bote na ibono. Ni sa ia na veivakarusai era sa luvuci au mai. Sa lesu mai vei au na ka rerevaki. Sa ra vakasava na yaloqu me vaka na cagi. A sa seavu na noqu tiko vinaka me vaka na o. Ia sa qai sava yani na yaloqu e lomaqu. Sa kani au na veisiga na rarawa. Sa laucoka na suiqu ena yagoqu ena bogi. A sa sega ni vakacegu rawa na noqu ua. Ena vuku ni kaukauwa ni noqu mate, sa duatani mai na noqu isulu. Sa vauci au me vaka na bele ni noqu isulu. Sa biuti au ko koya ki na lolobo, ia kau sa qai vaka na kuvu ni soso kei na dravusa. Au sa tagi vei kemuni, ia ko ni sa sega ni rogoci au. Au sa tu cake, ia ko ni sa sega ni via kilai au. Kemuni sa vuki me yalo vakatani vei au. Ko ni sa vorati au ena ligamuni kaukauwa. Kemuni sa laveti au ki cake ki na cagi. Ko ni sa vakavodoki au kina. Ko ni sa vakawaicalataki au kina, niu sa kila ko ni na vakayacori au ki na mate. Ki na vale sa lesi me nodra kece ga era bula tiko. Ia ena sega ni dodoka ko koya na ligana ki na ibulubulu. Ia ka ra sa tagi ga ni sa ia na veivakarusai. Au a tagi se segai ena vuku i koya ka rarawa? A sa bibi na yaloqu se segai ena vukudra na dravudravua? Niu a yadrava tiko na ka vinaka, sa qai yaco na ka ca. Ia niu a waraka na rarama, sa qai yaco na butobuto. Sa risa na ketequ, ka sega ni vakacegu. Sa yacovi au na veisiga rarawa. Au sa tagi voli ga, ka sa sega ni cilavi au na siga. Au sa tu cake ena isoqosoqo, kau sa tagica na veivuke. Au sa tacidra na jakoli kei na nodra itokani na ositereti. Sa loaloa na kuli ni yagoqu, ka sa kama na suiqu ena katakata. Sa vuki tale ga na noqu api me ka ni tagi yaso, kei na noqu kove me domo ni dautagi. Emeni.